Momento speciale momento aki tambe. Donde ku mi tambe mi tin Shaindra di Walter Universidad di Aruba. A mi habri su microfono tambe rato pa nos por conversa un rato. Shaindra, con bai? Bon tarde. It's been a while. Yes. It's been a while, pero welcome back. Thank you. Conta, Yes. conta, conta. Con cosa personalmente? Ban, ban comienza personalmente un rato. Tremendo. Tremendo, tremendo, Tremendo. tremendo. Cu, cu, cu school, con, con te cosa bayendo actualmente? Bueno, hopi bon. Tremendo. Sí, school Tremendo, tremendo, super, tremendo. super bon. Por fin, na eind di schooljaar, dus. Exactamente, exactamente. Very Mi te good. imagina tambe cu con cu bay un schooljaar, basa, ta terminando awor aki na, awor aki na bo ta bay escoge tambe locual ta bira bo specialisacion tambe. Bo tu idea caba? Sí. Marketing and business. Marketing and business, I love it. Yes. Hey, esey ta nos hende na, esey ta nos hende. I love it, I love it. Bo sa kita leuk y bo sa kita bonita tambe di marketing ta actually algo ta pasa tur dia. Yes. Ja, dus mercadeo ta forma parti di bo bida diario. Dus sea ta riba nivel personal, sea ta riba nivel profesional, mercadeo ta esey ta, esey Tur ta. cos, Esey ta. letterlijk. Everything revolves around marketing. Vamos poner así aquí. Tremendo, tremendo. Pa lo cual te bira bo prome aña, con bo mes a sinti cu e aña kina bay pa? Bo sa, pa ta hopi honesto, ta un aña toch basta zwaar. Ora cu bo ke echt dedica na bo studie, hopi hende ta pensa, ja, djis bo ta bay school, mainta pa merdia and it's over. No, e ta hopi, pero bo mester dedica, bo mester tin echt, bo sa, e disciplina y bo mester sa kico bo kier. Dus pa mi e tabata un aña toch basta duro. Ora cu bo ta give your all den djele, bo sa kico bo kier, bo sa unda bo kier yega, anto e tabata echt pusha pa, bo sa, pa logra. Dus mi ta asina contento cu manera nos ta aan het eind di e schooljaar. Hopi satisfecho mirando back atras tur e logronan cu mi tabata tin durante schooljaar, con hopi mi a crece. Bo ta practicamente cara di Universidad di Aruba, mi sa. E aña ki si. Actually, bo ta, e ta practicamente cara. E ta esun cu ta rimando, cor aplica, cor aplica, cor Cor, e aplica. deadline ta 5 di juli. Exactamente, deadline ta 5 di juli. No, pero mi ta contento si cu riba locual ta bira e nivel personal ta cosa bini bon y tambe riba e nivel profesional tambe. Dus na school tambe ta cosa ta carando hopi bon tambe. Dus esey ta great pa por tende esey. Y tambe cu ora kinan bo ta dilanti di e decision pa por kies den locual ta bira bo specialisacion. E ta bon pa nos splica esey un rato, pasobra ora cu bo drenta FEF, dus bo drenta e facultad akinan tambe, bo ta bay caba e prome aña cu ta bo propedeuse jaar. Wanneer cu bo caba esaki bo tin cu bay haci escogencia. Yes. Bo tin bai kies den locual ta bira marketing, bo tin bai kies Accounting and finance. Accounting and finance. Si den caso aki nan, e ta join the winning team. Yes, of course. Eso, tremendo, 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 tremendo. Pa locual ta bira den, den, den caso aki nan bo, bo expecta, dus kiko ta locual ku a bisa bo e basa mi tin ku kies marketing? Bo sa, e tabata, aña pasá pa mi tabata echt, okay, kiko mi ta bai hasi? Unda mi ta bai? Unda mi ta wak mi mes, mi bisa aki 5 aña. Anto mi tata, ja, m'a stage, dus tempo di API, mi a stage den parti di accounting and finance, dus eigenlijk administratie. Anto mi a haña el basta boring pa sinta mane ocho ora largo tras un computer, doing mane the same thing over again, ma ya mainta mi sa, ora ku mi yega trabou, mi sa kaba kiko Bo ta sa kiko ta expect bira mi. bo rutina, Sí. exactamente. Okay, Anto, okay. Pakiko era marketing, mane e ta parti, e parti social ta ta echt locual cu a trek mi aan asina hopi, mane bo ta mas cu hende, bo ta mas out there, bo por usa bo creatividad, dus bo ta hinca bo creatividad eigenlijk den, den bo trabou, antes ei pa mi ta ta echt algo hopi importante, dus mi sa cu mi ta hopi creativo, anto mi no kier laga mi creatividad un banda djis pa mi bay haci eigenlijk locual cu. Den accounting ya a word diseñá manera shen aña pasá caba poni einanan to like bo tin ku work Exactamente, asina einana. exactamente. Anto Bo sa- marketing no ta asina. Y Bo sa- marketing ta keda sí, cambia, no? Sí, exactamente. Net así mi ta bay bisa ku marketing eigenlijk ta bay ta keda evoluciona. Tin diferente forma di cual claro, no, marketing ta hopi broad, es un palabra hopi broad, pero tin asina tanto cos ku ta kai bou di dje tambe. Pero bayendo na locual ta accounting and finance mes, di berdad e ta un trabou un tiki mas centralisa den e sens como bo sa, bo tin mas tanto un office job, pero bo tin esnan cu ta gusta esey tambe. Sí, ja, e Bo ta, ta e ta, gusta e esey ta cu hopi tene como passion. importante, sí, e ta, p'esey mi ta ta mane aña pasa mi ta ta duda hopi ora cu mi a cuminsa kico mi ta bay haci, pasobra mi ta wak e toegevoegde waarde di accounting and finance, mi ta wak pakico e mester t'ey, pero Pa mi e no ta manera the best choice. So esei no ta pa mi, manera marketing ta pa mi, pero di otro banda mi ta wak e toegevoegde waarde y si mi por et di biaha e ora na djele ku ya papiando ku dekan mi a tende di e parti di double major. Caminda cu mi por caba mi marketing y bay haci accounting and finance. Anto, why not? So, Eso, bo sí, sí, tin, sí. bo tin, mi por tin both e ora, dus. Sí, Cu mi sí, por tin sí. e, e knowledge den tur dos. Sí, y, y tampoco e no ta, e no ta un mal idea, so kirato nos ta bin bek riba locual cu ta bira bo, bo, bo parti personal tambe. Dus e no ta un mal idea pa, pa tin e conocimento di tur dos banda tambe, pa locual cu ta bira bo mes. Ma kiko ta bo bo expectativanan mes pa e siguiente añanan cu ta bo dilanti? Ya cu bo ta bay kies marketing, kiko ta locual bo ta expect cu ta bini na e momento aki? Bo sa, eigenlijk pa mi por siña tur e like e trendsnan cu tin, bo ta siña mas den e parti di pa mi por broad mi parti creativo, haci el un tiki mas amplio, echt bay into, bo sa, duna e parti creativo di mi e atencion cu mi mester y pa mi por siña mas den e parti aki y cu mi por aplica esey den mi trabou den futuro. Tremendo, tremendo, tremendo mes. Bo tin e aspiracion pa bay traha, dus den caso hina na un compania of bo ta bisa no, bo sa mi ta bay focus riba locual ta bira den e caso hina riba bo mesun negoshi? 9 to 5 is not for me. Definitely. Mi ta bisa esey flat, esey no ta pa mi. Entrepreneurship it is. It is, tremendo. Bo sa, e ta hopi importante pa e parti, so den diferente segmentonan ku nos a kombersá tambe den simannan pasá tambe, nos ta konstatá esei hopi. Dus lokual ku ta hopi na eigenlijk no por wòrdu mará na un trabou, ey, bo sa ki mi ta bai sinta den ofisina traha tal ora tal. Dus den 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 bosnan kaso, den bos generashon e ta e ta hopi visibel tambe ku mester mas gelos ku ta posibel. Ya, bo ta mas tanto results driven den den kaso, en esei di manera ey bo sa bo tin ku traha e tal ora, tal ora. Bo sa, anto esei ta algo ku covid a a siña nos den e ultimo añanan tambe. Yes, e parte di like work from home. Exactamente. E work from home ey ta bai bira mi lifestyle e ora. Exactamente. Instead of bai oficina and like work from 9 to 5, ami ta bepaal e horarionan ku ami ta traha i e dianan ku mi ta traha tambe. Tremendo. E parti di e dia tambe ku mi ta traha. Tremendo, tremendo. Nice. Bo tin interes pa volga kualke otro masters opleiding tambe of esaki bo no tene ainda den mente? E idea ta pa mi hasi un master despues. Okay. Esei ta vast. Pero ki master mi no sa ainda pasobra ku again, marketing ta asina amplio, anto ainda mi ta bezig ta wak, ok, kiko precies den marketing ta lokual ku mi ta gusta, pasobra ku tin asina tanto choices, anto awor mi tin ku bai ègt wak precies den kiko ta mi strengths, anto ègt kiko mi ta gusta, anto di einan mi lo bai wak era ki master ta pas pa mi. Tremendo, tremendo. Esei, esei, esei ta hopi bon mes ku ya kaba uh, bo ta wak asina tambe, no? Sí. Dus uh, lokual ta diferente komponentenan tambe uh, di merkadeo den e siguiente añanan bo ta bai siña hopi, pa lokual ta bira marketing, bo ta bai siña manera como kai menshoná ku marketing e ta, e ta un palabra ku tin asina tanto, asina Sí, tanto tanto kos. nifikashon su tras. Sí. Anto e ta, e ta, e ta un, e ta un mundo sumamente bunita ora ku bo siña tambe pa lokual ta bira marketing. Den e caso que nan uh, bo tin un stage tambe, bo tin den mente caba, ey, bo sabe que bai na tal compañía, compañía chiquito, compañía grande. Sí, mi tin den mente si caba, pero e no ta mane vast, of, vamos a decir, nos tin dos oportunidad pa stage, cual cu ta derde jaar, e derde jaar ainda mi ta buscando eigenlijk algo na Aruba, pa bo sa mi tin e idea, of pa mi por tin un tiki conocimiento di con mercadeo ta eigenlijk na Aruba. Correcto. Pero pa e vierde jaar cu ta eigenlijk e afstudeerstage, esey sí mi tin den mente caba y esey mi lo kier haci el afo. Mirando, Tremendo, sí, tremendo. mirando cu e ora mi tin un tiki conocimiento di Aruba y ora un tiki conocimiento di afo tambe. Cu mi por mezcla nan dos den otro y asina crea mi mes un, bo sabe, mi knowledge pa mas despues. Pa tur esnan cu ta bay keda Aruba, esnan cu ta, no matter si bo ta bay FAF, no matter si bo ta bay locual ta, E e programanan of opleiding ku ta duna bo e oportunidat pa hasi Erasmus Plus, pa bai eigenlijk pa bai afó. Kiko ta bo konseho mes pa nan? Hasi el kiko ta bo konseho mes pa nan? Ami lo hasié, pakiko no? Si bo ta bisa no, mi kier keda Aruba tòg hasi mi studi, pero bo ta duda manera bai afó ta algu pa mi si òf no, bo ta haña oportunidat ku Erasmus ku bo por bai afó. Eventjes bo ta, pasobra bo tin tres oportunidat pa bai afó, bo tin bo stage, dus bo tin dos biaha stage i bo tin bo minor. Dus ku minor tambe bo por hasi el afó. Ke men bo tin tres biaha seis luna ku bo por ta afó. Wow. Sí, dus pakiko no? I Erasmus eigenlijk bo ta haña tur kos pagá dus. Exactamente. Pakiko It's, no it's the way to no go. tuma e oportunidat di nan pa bai? It is the way to go. Tremendo, Yes. tremendo, tremendo mes, tremendo mes. Bam, un rato sin riba e parti personal di bo, riba locual ta een e parti di bo mesun negoshi. Ja, e ta, e ta algo ku uh, nos ta, no ta bai den hopi detaye, pero mi ta interesante pasobra bo ta bezig ku mesun proyekto aktualmente. Yes. Korekto? Anto, esei mi a kaba di haya e pregunta ku a kaba di bin awor akinan di komo lo ke hasi un masters siendo ku bo ta bai den richting di bo mesun negoshi. E ta bon pa bo kontestá esaki, pasobra mi sa, mi sa ke bo ta kontestá, mi sa ke bo ta kontestá. Lo hasi di bia. Paso, wak, pakiko limitá mi mes di siña si mi por sigui siña mas? Exactamente, Dus pakiko exactamente. mi ta bai limitá mi mes gewoon pa keda na un bachelor so si tin mas oportunidat ifonan pa hasi un master? I Por ta e por bira un y por bira mas master tambe, mi no sa sigur ainda. Dus Exactamente. Ami ta wak mas tanto riba mi mesun opinion, anto den e caso que mi tambe tin mi mesun negoshi, mi tambe tin e bachelor y si mi hay un chance pa un masters mi lo hacia tambe. Do it. Pa e motibo cu bo tin e backup. Bo tin e backup ta uno y bo no por limita bo mes tampoco pa locual ta conocimiento. Ta hopi importante di esey tambe pasobra cu no matter kico ta bo edad na e momento aki, e ta gewoon ilimitá pa locual ta estudio, conocimiento, e ta djis ilimitá e posibilidad tambe cu tin pa locual ta esaki. Awa, pa locual ta bira bo mesun negoshi, esey ta atrobe relatá, esey ta e decision pakico bo ta bay den marketing tambe? No per se, pasobra cu semper being in business tawata algo cu mi tawata gusta. Desde, mi ta kere ta, manera nan ta bisa bo ta nace cu nele, mi ta kere mi a nace cu e parti di tin e pasion pa ta den business. Y mas o menos un aña pasá mi a start e project aki, dus mi ta trying it out. Anto, obviamente ora ku mi atende na skol ku bo tin e keuze di marketing and business, e tabata very logic pa mi pa kies e ora e marketing and business. Exactamente. Kon bo mes ta handle e tempo? So ta un proyecto ku bo kuminsá un aña pasá, kon bo mes ta handle e tempo pa lokual ta skol i tambe bo mesun negoshi kasi? Bo sa e ta hopi bien flexible, dus mi ta wak kon e ta bai. Dus ban bisa un dia normal di mi ta mi ta bai skol i mi ta keda tin ora na skol te atardi, tin ora kuator, sinku or ainda mi ta na skol. And after that mi ta work riba mi mesun kosnan. Wow. Si, dus mi dianan ta hopi largo. Eso, Kier men, si, mi ta kaba por I ta know kuator, that. kuator pa sinku or mi ta kaba, anto mi ta bai kas e ora anto work riba mi project e ora. I tin ora e ta working in the business i tin ora e ta working on the business. Dus tin un verschil tambe na ke men. Excelente, excelente. No, esei ta hopi bon, e ta hopi importante. Di kon mi ta puntra esei tambe, pa e motibo ku bo tin hopi hende ku kisas tin e mente, tin e idea, pero tin e miedo. Kon mi ta kombina skol pa kuminsá ku un proyekto awor akinan? Dus, kiko ta lokual ku a inspirá bo pa, hey, bo sa kiko, mi ta bezig ku skol, pero laat mi kuminsá ku e proyekto akinan tambe di bia? Pakiko no kuminsá yong? Paki mi tin oportunidat, sí, mi tin oportunidat pa por kuminsá siña di yong. Bo ta kuminsá eksperensiá kaba di yong kaba, ok, kiko ta pa tin un business. E ta un responsabilidat tambe ku eigenlijk bo ta karga kuné, pasobra ora mi a kuminsá mi ta tin 21 aña, dus ku tabata aña pasá, dus ta hopi yong. Anto. I bo a kuminsá durante pandemia? Durante pandemia. Anto bo a kuminsá un negoshi, den e kaso einan ku bo sa durante di un pandemia normalmente bo no lo kuminsá esaki. No. I dor di esei ya, m'a kuminsá e ora mi di, m'a take the risk, esei si ta di mi, mi ta tuma risiko i mi ta bai p'e. Awesome. Yes, wanneer, paso what if, mi, mi, mañan mi por pensa what if si mi a kuminsá mas yòn, mare mi por a kuminsá mas yòn lo mi por a siña, no. M'a just take a risk, m'a kuminsá, anto wak mi ke okinan despues di un aña full un growth kaba komparando ku aña pasá. I bo ta siña na kaminda, no. Despues mi ta bisa, m'a kuminsá yòn, kuminsá siña, Pa ora mañana ora mi caba mi bachelor, mi tin mane ya un cuatro aña di experiencia caba in wat betreft business. Tremendo, tremendo. E ta bai hand in hand, no? Dus den den caso aki, bo tin bo estudio cu bo caba y bo ta aplica tambe locual cu bo ta siña. Y esey tambe ta locual mi ta hopi excited pa e otro aña, pa ora cu mi cuminsa mi opdrachtennan, pa mi por cuminsa aplica esaki tambe into the business cu bo sa ora bo ta haña opdracht y ora nan ta bisa bo, ey bai kies un business anto bai voer uit tal opdracht. No, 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 mi tin di mi caba. Mi tin di mi caba, it's in house, anto kina mi ta bai haci el. Y mi sa di hende cu a yega haci el tambe cu a bisa mi, ey mi a studia marketing anto mi tabata tin un negoshi tambe, anto e opdrachtnan cu mi tabata haña mi tabata voer nan uit den mi negoshi, anto mi ta manera why not? Dus Exactamente. mi por haña chance di biaha ora. E ta make total sense tambe den e caso aki, e ta make total sense. Ban bek na locual ta bira e studiantenan ideal, esnan cu ta scuchando nos actualmente cu lo kier sigui e facultad di FEF. Kico abo lo considera cu ta un studiante ideal pa por kies FEF como nan siguiente opleiding? Studiante ideal, wel, un studiante cu ta gusta number, un studiante creativo, mi ta kere den parti di marketing tambe. Pasobra esey ta hopi obvious, e parti di accounting and finance, parti di numbers, y bo tin e parti di marketing, dus mas e parti creativo, e parti social, e parti di going in business, dus den e parti aki nan mi ta considera e ora. Bo lo considera den caso cu nan cu ta un studiante cu ta ideal cu lo mester kies tambe locual ta bira e richting nan. Pa locual ta marketing ta hopi bon pa nos menciona so tin e misconception ke ta bay cu marketing ta e parti di papia dus ah papiamento so. Just post riba Facebook. Esa no. Esey no ta marketing. Esey esey nos abri full un otro segmento pa nos conversa riba e parti nan tambe cu por cierto Facebook no ta marketing tampoco. Pero mercadeo y p'esey ora cu bo gradua Bo ta gradua ku un diploma den komersio, commerce. Dikon? Pasobra lokual ku bo ta gara di e parti di di tres aña ku bo ta gara kompleto di e opleiding di marketing, ta asina ki nan mes bo tin sufisiente knowledge pa lokual ta e parti business. Dus p'esei e diploma ku bo ta haya no ta bachelor in marketing sino bachelor in commerce. Commerce, yes. Dus esei esei ta hopi interesante pa por tòg menshona esei paso ke bai tin tin e misconception. Ah no, mi no ke bai marketing, so mi no gusta papia. Yeah. It's fine. Bo por keda in the background. Like, marketing no ta únicamente ta dilanti cámara, mane, kiko te prijs ku mi ta bai pone pa mi producto, di kon mi ta bai pone prijs Exactamente. E parti mas por ta e pozona algo mane kens, ok, mi tin un, un, un verpakking pa mi producto, pa kiko ba kies tal verpakking, di kon esei i di kon no asina, di kon ba disidi di hasi ko rondó i no vierkant, tin un motibo. Ke ki prijs mi ta bai pone, pa kiko mi ta bai pone prijs asina kinano. Oké, tur esakinan tin te maken ku marketing. E no ta únikamente, ah, ma djis bin para dilanti kamera, anto papia, anto kla. No, esei ta e parti aki di marketing. Sí, sí, sí. I esei ta e parti di e background research, e parti back office E tambe. research, Ku yes. Anat esnan ku ta hasi e trabou einan. Dus eigenlijk pa wak kiko ta abo komo konsumidor kier, kiko abo komo konsumidor ta gusta. Juist. Dus esei ta nan trabou pa hasiel, pero bo tin tambe esnan ku ta gusta ta outgoing, e Esei ta kamera, manera e ultimo e parti. mikrofono, ta gasta nan stem. Sí, esei ta manera ora ku e produkto ya ta kla kaba, e service ta Exactamente. kla, e ora nan ta sali bin dilanti. Exactamente. Tremendo. No, esei ta, esei ta great, e ta, e ta hopi great tambe di tende ku ya bo tin bo mindset pa lokual ta bira bo siguiente stap den bo estudio, ta tres aña mas falta. Tres aña. Dus mi ta sigur ku nos ta bai sigui follow lokual ku ta bira bo kresementu. Nos a tende di bo kaba aña pasá. Ku ta tin un twijfel di kua banda, kiko, esaki, kua no. Pero ora kinan ku bo ta sigur tambe di kua ta bira bo siguiente richting. Mi ta kontento di esei tambe. I mi ta kontento ku bo ta kies pa hasi tur dos. Dus sea ta lokual ta bira e parti di bo estudio i bo tin bo mes negoshi tambe den banda. Dus ami lo konsehá si bo tin miedu pa kuminsá bo negoshi, no tene miedu. Take a risk. Algu, exactamente, tuma risiko. Yes. E fout bo tin of e failure bo tini, pero Pa bo succeed, bo tin cu cuminsa cana un caminda. I mi no ta sinta aki nan bisando cu it's all success i e no tabata rainbows full e aña pasobra cu mi tambe tabata tin mi down moments nan i mi tabata tin mi up moment nan e ta un up and down i Exactamente. tur bo tin cu celebra like bo sa ok ma ma succeed den e parti aki ta celebra ok awoki nan ta un down moment kiko a bay fout kiko nos por mehora pa e volgende keer. Nice. I asina nos ta sigui. Nice, nice, nice. Por último, um, invita tur esnan ku ta escuchando, esnan ku acaba di ser inspirá pa nan kies uh, FAF i nan bai richting marketing tambe, pa nan sign up lia lia. Deadline ta dia 5 di juni. 5, ne un par di dia mas falta. Djis subi riba e website di UA, busca mi portret bou di dje, bo ta haña apply now, bo ta click den dje, anto you're done. I love it! Master, master, master. Thank you, thank you pa join us un bes mas. Nos ta bai keda tende di bo tambe. Sigur, Pa locual sigur. ta bira e siguiente entrevista nan.